Hello ripengrang, na·simang sakantikon changsatai ia video-ni bako rimchaksoa. Indakemna ripengrang, da·alba na·simangna anga ian tangka kamaiani app-kon ra·baa. Angade ia game-o salantin na·simangna uiatengon salantin kal·bebeenga aro iano alamalade man·bebeengamo. Unigimin sabarangde ia angni uiatengon sabarangde ka·o nanga, indiba jerangan kal·na gita sika uarangna sachabo uiatengamo. Unigimin an·tangni alamala bang·a bang·ja lapkosa na·simangnaba uiatenga. Unigimin jerangan kal·na gita sikja uarangde nipanabe, indiba jerangan interesting ong·a uarangsa nipachina. Angade iano alamala man·enga, na·simang withdraw proof-rangkoba na·simangna mesokatenga pangnanmo. Na·simang withdraw record-rangkoba nikna gita man·gen. Na·simang maidake kal·na gita nanga, na·simang angni kal·aniko na·simang nibomo, name dake nimna na·simang ja·rikbo, unosa na·simang ma·sigen. Ripengrang, angni description-o link on·gipako download ka·emna open ka·on na·simangna indake interface ong·gen, iano mobile number binding ka·bo. Skanggipa na·simang pay ka·bo game kal·nade. Pay ka·emna na·simangni Google Pay, Paytm-ko jakkale, ia add chip dakemna, add chip dake na·simang pay ka·na gita man·gen. Iano dingtang dingtang game-rang bang·a share ka·na gitaba man·gen na·simang. Na·simang Dragon Versus Tiger-kosan kal·e mesokatgen. Da·on Dragon Versus Tiger-ko kal·e mesokatna gita baksa table 1 open ka·atai, na·simangna open ka·atai. Da·o anga na·simang prediction-ko nie kal·na gita man·gen. Anga iano first-an anga 200-ko tapataha. Na·simang nikengamo. Da·o 200-ko iano bet ka·atenga. Nibo direct anga 200-ko cheaha, iano na·simang nikna gita man·enga. Anga da·o 200-ko cheaha, na·simang anga da·ode 3190 ong·aha, tangkarang, na·simang nikna gita man·enga. Da·o anga iano 300-ko donataha. Nibo da·oba direct anga winner ong·aha, 300-ni, na·simang nikna gita man·enga. Na·simang angni kal·a tricks-rangko nimna na·simang kal·na gita man·gen. Anga da·o 3475 tangkarang ong·aha. Anga 475-rang dapengaha. Anga da·o 50-ko bet ka·atenga Dragon-o. Nana ka·dongjaengjok anga Dragon-o, unigimin anga chonimna bet ka·atenga. Tapatenga. Chong·motan. Aya, beben angni nana ka·donggija ong·bebeaha. Najaha Dragon, Tiger-sa man·anga, anga 50 loss ong·angjok. Loss mane angade lapde dongkuenga, indiba anga da·o 50 loss ong·a gakjokmo. Da·o ini ja·mano anga tapatgen. 100-ni tapatenga, 120-ni. Nibo da·oba anga 120-ni chebaha, na·simang nikna gita man·enga. Da·o anga 539 tangkarang ong·aha. 30 mangmani anga tapataha. Nibo da·o anga 30 tapata loss ong·a. Nana ka·dongjade chonniba kal·aibo na·simangba angni kal·a tricks gita. Angade nana ka·dongjajokode chonniba kal·ataia. Da·o anga 200-ni Tiger-o donatskaenga. Aya, da·ode anga 200-ni loss ong·aha. Anga 300 sanjok lap dongade. Da·oba changsatai anga 500 donatjok. Ian last-rang kal·aigenokon, bang·e roti kal·jawa. 500 nana miksokgenjok anga ichibak. Dragon chibak. Ia, inibo 10 aro 8. Anga cheaha, na·simang nikna gita man·enga. Ia, angni kal·a tricks-rangko na·simang nigrike kal·bo. Da·ode anga tangkarangko withdraw ka·aigenok. Withdraw taraken successful ong·aia. Na·simang nikna gita man·enga, 3184. Da·o anga withdraw section-ko open ka·gen. Withdraw section-ko na·simangni bank account-rangko apapla, ande already cover man·aha. Anga da·o withdraw ka·atenok. Withdraw typing ka·bo na·simangni amount-ko. Amount typing ka·emna, na·simang iano amount typing ka·emna iano withdraw ka·na gita man·gen. Da·o anga withdraw ka·atengjok. Nibo 3700. Nibo tangkarang i·aha. Withdraw success, withdraw review ong·enga. Ini ja·mano minute 3 minute 4 successful aramse. Da·o na·simang nikna gita man·enga successful-ko.